ליידיגע רענצלעך. בקיצור, איינער פון די בחורים עפנט די רענצל, וואס וואס איז דאס? דאס איז ספרים? איז דאס האלץ? איז דאס אייזן? גאלד? זילבער? וואס איז דאס? און ער האט זיך גענומען אויפרייסן זעהן וואס איז דא באהאלטן אין די ווענט. און אזוי ווי ער רייסט זאגט אים דער צווייטער בחור וואס טוסטו? דו ווייסט דו וועסט קאלע מאכן דא עפעס, וועסט עפעס מזיק זיין. האט ער גוט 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 גוט. בקיצור, זענען אנגעקומען קיין יאפאן, און ווען מען קומט אן דארט דארף מען אויספילן א צעטל, אזוי ווי מען קומט קיין אמעריקע בערך, איין צעטל איז וואס הייסט immigration פאר די פאספארט זאכן, און די אנדערע איז פאר די מכס פאר די customs, פארשידענע שאלות צו מען ברענגט פלייש צו מען ברענגט דאס צו יענץ. איינער פון די בחורים איז אין זיין לעבן נישט געווען אין חוץ לארץ, קיין ווארט ענגליש קענען זיי קיין איינער נישט, און שרייבן אוודאי נישט, און זיי האבן נישט געוואוסט וואס טוט מען מיט די צעטלעך, זיי האבן זיך ארומגעוואלגערט אין די airport, געגאנגען פון מעכל צו רעכל, און קיינער האט נישט געוואוסט וואס זיי ווילן, און זיי קענען נישט קיין, פארשטייט זיך נישט צו רעדן אידיש. איך האב געזען די צעטל, א copy פונעם צעטל פון איינער פון די בחורים, וואס איז געשטאנען אפאר אותיות פון זיין נאמען, דאס איז עס. סוף כל סוף זענען אנגעקומען צו די מכס, די customs, און פארשטייט זיך אליין מיט אזעלכע צעטלעך האט מען זיך געהייסן עפענען, און דער מענטש פון די customs האט באמערקט אז ס'איז משונה'דיגע ווענט, דיקע ווענט, האט ער עס אריינגעלייגט דורך א מאשין, אן X-ray, און מ'האט געזען עפעס א שאטן, עפעס איז דא דארט. אינצווישן די בחורים האבן זיך ארומגעדרייט, איינער האט זיך אראפגעלייגט שלאפן, און מ'האט געווארט. בקיצור, מ'קומט צוריק און מ'עפנט עס, און מ'האט געטראפן 93,000 טאבלעטן. און די בחורים קוקן עס אן, און מ'האט זאפארט עס געשיקט צו א laboratory, און זענען צוריק געקומען און געזאגט אז דאס איז די סחורה. איינער פון די בחורים קוקט עס אן, זאגט ער, אפשר איז עס מעדיצין? נו, גוט, מ'וועט זיך נאכאמאל בודק זיין. שוין. צוריק געקומען. ניין, דאס איז עס. זאגט איינער פון זיי, ווייסטו וואס, אונז דארפן דאס ליפערן צו א האטעל, דער הילטאן האטעל אין טאקיאו. ווייסטו וואס, קומטס מיט מיט אונז, און מ'וועט עס נעמען אהין, און עטס קענטס כאפן די גאנצע, די גאנצע חברה, די אלע גנבים. ס'האט זיי נישט געהאלפן קיין פודני מציליני, פארשטייט זיך אליין אז דער אין די airport איז נישט געווען בארעכטיגט פאר אזעלכע פעולות, און איך האלט אז די פארברעכערס וואלטן קיינמאל נישט אנגעקומען אז זיי האבן געזען אז ס'געדויערט שעות ארוכות ביז די בחורים קומען ארויס. בקיצור, מ'האט זיי געקייטלט און מ'האט זיי געלייגט אין עקסטערע תפיסות, יעדע איינע אין א ד' על ד', בודד ישב מחוץ למחנה מושבו, קיינער טאר נישט צוקומען צו דעם בחור ביז צום משפט. איך בין אנגעקומען דורך די אדוואקאטן נישט מאריך זיין, איך האב מיט זיי גערעדט און איך האב געזען אז ס'האנדלט זיך מיט גרויסע יראי השם, ליידער האבן זיי נישט געהאט קיין תפילין אין אנהייב, ס'איז געווען פונקט פאר פסח, די ערשטע זאך האט מען ערלעדיגט זאלן האבן מצות, און צוביסלעך מען האט מסביר געווען אז מען דארף נישט מורא האבן וועגן די תפילין, מען ברענגט זיי תפילין, מען קען זיי, מען קען עס צונעמען, מען זאל לאזן זיי דאווענען אפאר מינוט, למעשה צוביסלעך לאזט מען זיי די תפילין, איינער פון די בחורים זאגט מיר אז ער זיצט מיט די תפילין א האלבן טאג, קודם כל. אפאר שעה, 3 שעה לערנט ער פארן דאווענען, שוין דורכגעטון כמה מסכתות. איך האב נישט געהאט וואס צו זאגן פאר דעם בחור, האב איך אים געזאגט, דו קענסט אויסוואקסן א גרויסער תלמיד חכם דא, קיינער שטערט דיך נישט. אבער די פראבלעם איז אז זיי האבן נישט קיין כשר'ע עסן. יעדעס מאל וואס איך בין געקומען האט מען מיר געפרעגט פארשידענע שאלות, איינער פון די בחורים, יעקב יוסף, האט געהאט א גאנצע רשימה, גרייט ער זיך אן, לדוגמא, ער האט מיך געפרעגט, מען האט אים גענומען פון איין פלאץ צום צווייטן און פלוצלינג האט ער געזען די לבנה, אזוי זעט מען דאך נישט גארנישט, האט ער זיך גענומען מחדש זיין די לבנה, און ער זאגט אז ווען ער האט געענדיגט די ברכה האט ער עס שוין נישט געקענט, האט ער עס שוין נישט געזען, ער פרעגט מיר צו עס איז געווען א ברכה לבטלה. איך האב אים בארואיגט. אונז האבן גענומען די ערשטע זאך, איך האב געהייסן, איך האב גענומען צוויי אינגעלייט וואס זיי זענען עוסק אין דעם יומם ולילה לא ישבותו בלי גוזמא, זיי מוזן אויף זיין יעדע נאכט ווייל דעמאלטס איז טאג אין יאפאן, ביינאכט איז שוין בייטאג אין Europe איז דארט שוין נאכט, און איך האב זיי געזאגט זאלן געוואר ווערן צו ס'איז שוין געווען אז מען האט ארויסגעלאזט אזעלכע עבירות.